Guys, good morning. Ngok Tani Mopu YouTube channel sopé ngo appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké guys, moyum 8ta do, ngo ali talé so video editing la dungai. Odo, reels video nolu kabegé topé. Odokké tani ektangko tíngírsugela so ali talé sokké gídagakui. Supak tumpé nolu Mising réngam kindungai pé ekdom ngolukké ali sé highway Bogibeel topé. Odokké ngoluk dolung ríkko sé hol bandena, bandena pé gídagai bíkké kangkindungai bélé. Mane ngoluk dolung ríkdum té kopsan, kopsan do, usi ektangko dungai, orom apin ektangko so bí tolop gídungku aloipé. Odokké Mising réngam ngolu mélaboi sémpé tínggela yummam je émpé gígonam dém. Nolu émpé kindungai pé supak tu highway aipé gari dukdak, moyum tu aipé gari é dukla dungai. Odo tani dém ngo aipé pésobikang, odo bí ngo tatka sémpé, tato okai nokké torch kamala problem dang né émna yunggo yunggo tani gídakku péké. Aipé mane tíngírsutak, odokké bík mane ayuk porisoy dém sim bisi kinmang. Okolokké gíduji édém agdé kinsumang. Matro, kopsan aru bandena ngode millen dagai. Odokké édémpé bí, édémpé ngo tatka, édémpé okai problem dang né, bí problem ma émsuka. Odokké ngolum na tíné bonai líkpak to bí, édémpé tínggela agomém luyo bam sangka. Ngo ayop tatka bí tato okai nokké problem dang né, problem dang ngulo ngo gílík bipé no okolok gíyeji, torch sé ngokké dung émna. Odo bí luka, ngokké okko sim problem ma émge bí édémpé mane agling salu bomka. Ekdom mane bí moisi bomna. Ngo bím tattaka édémpé. Aido légapé ngo tattaka. Bím ngo gílík bipé émna. Oh guys, émpé nolu kindungai pé ngolukké dolung lok ba, dolung lok, alé ektangko gípatdaggom ba, ngok ukum dop gíaraggom, bí hol aloi rung, bí dolung o dopé je gídung, do, mane ngok ukum o dopé je gídung, édé, édong aloimang, ngolukké dolung sop gípatné tani kídém ngolukké aloiyé. Édé ngolu aiyopé, aiyo bebohar pénamé so, ngo édé bím ngo tatka bím, odokké baru ngo video clip ko sin lala matakai. Odokké bí luka torch dém laiyo gomna mane lallup dam émna. Odokké so video clip dém kapoto. Odokké Mising réngam ngolu édém mélaboi jot ai ngolukké Mising réngam sé hol, apong, mane apong ngolukké apong dé hol niyom, ngolukké, dolung dolung lo ba, okai lo, ukum ukum dé ngolukké apot dudak rung. So, édémpé je dudak émnai ba usi lo dotka lo gídak émnai, party lo gídak émnai, émpé tíngírsugela yumma mane gígonam dé mélaboi. Odokké guys, nolu baru video clip dém kapoto, odokké ako ngo lubiku. Iya, iya. Tato, tato. Dei, nom sémmo ludung je, émpé highway lo tínggela mane yumé lamtom gíyo. Odokké aiye baru duto kubo bana dei tato. Baru bolok gíkabo tato. Aiye, aiye. Lalu yo pé. Sa, sa, aiye. Lalu yo. Aiye, aiye. Tato. Ngom dém ké pada kong kau lalu. Tato, édémpé ludan, édémpé lupama tato, édémpé lupama dei tato. Tato no, no, tato. Tato no gípong kabo tato. Ludu mine, édémpé tato gígo doge tíngge, tíngge, doge. Édémpé lalu je tani, sa, sa. Tani dém ké. Tato, tato. Tato, tato gíkabo. Tato okolo jaga dé. Mane ukum dé na, ukum dé, bí ukum dé. Mane no gípako ukum. O, míl tato gíkabo, tato. Tato aiye gíkang dé. Mane gari motor dukdak dé. Míl tato ngane na no, tato. Tato. Joy Shri Ram Pegu. Tato, Joy Shri Ram Pegu, tato. Tato. Noni ai mima nolu. Ai da tato. Oi noni ai ludu. Tato, tato. Émpigela nolu noni ai lu. Aiye bo tato, tato. Sare tato. Tato aiye gíkabo dé. Tato. Tato gari ore majjo kore safety lang. Gari. Tato. Guys, édé ané video clip dé so nolu katoipé. Ekdom mane so aipé asin bím kosto bikang mane aipé, péso bikang je édémpé je oka aipé kamna. Odokké bandena bo bí safely gípíng gang song gípíng gang song kinma. Aido baru gípíng dung kupé. Odokké ngolu mélaboi Mising réngam sémpé inam sém. Ngolukké sidé hol jibon sé ngolukké dui diniya ong. So édém ngolu aiyo mépol turai édémpé tíngírsugela turyoka. Tíngírsugel mane tílai, émna go mane pé over pé tínggela émpé gígola duyoka. Odokké no tíngírsuto, ngok ali sop gípatto, ngok ukum sop gípatto, ngom dubo polai. So odo ngo duboye. Odokké kintu té édémpé, gígonam dém mélaboi. Ba okai ngo gílato kumang, so ngom dubo poi, édémpé sin ngolu appíngé émpé duboye, ngolukké tu émpé, appíngé milidak édémpé. Odokké ngo sidolo ngo video sé modubong. Odokké jate je nolu édém piyoka ngo édém ngo akhara kisu nolu koropé upakul kima bongom na. Odokké thanks for watching. Bye bye. Mising réngam. Iroi.